Songon upa-upamu, i ma manuk mirana, jagarasa dohot itak gurgur. Jala tubu mirana ma angka panilaianmu joloan ni ari, jala tubu gurgurna nang angka panamotan i di rumah tanggamu joloan ni ari on. Nangkin tutu nunga manjalo pasu-pasu pardongansaripeon hamu. Siadopan ni Ompunta Debata, marhite Amanta Raja Nasiambagi, asi ma tutu rohana. Martangke-tangke singkoru, martangke singkoru, tolotan bunga-bunga. Sorangan anak ma hamu joloan ni ari, sorangan boru, donganmu ma inang nang sahat ro sian rumah tua. Jadi on ma tutu na pinasahat nami, las ma rohamu. Mangupa ma tu na uli, mangupa ma tu na denggan ma on di rumah tanggamu joloan ni ari. Jadi nian ma horas singkat ni tondi sian hula-hulanta. Pir ma tondimuna.